Pagka nag-send na ng invoice, 50 your honor. Okay, 270. Bago yan na. Bago 270 tapos your honor. Ganon, 270 your honor. Bago 270 your honor. Ito? Kanina yan your honor. Kanina yan your honor. Umayos ka ng desisyon sa buhay. Yes na, Maring Hope. Decision, Maring Hope. Quality per 5. Quality per 5. 1, 2, 3, 4. Yours na, Maring Hope.